Pak Eka, Pak Bernard, dan seluruh teman-teman. Saya memang sebetulnya sehat, tidak ada masalah. Cuma yang problem adalah kalau memang saya tidur itu pasti saya mengganggu istri saya karena saya ngorok ya. Jadi apalagi kalau saya capek gitu kan, itu pasti ngoroknya luar biasa kencangnya. Sehingga istri saya itu kalau mau tidur dia bilang, kamu jangan tidur dulu. Biar saya tidur dulu gitu, karena kalau saya udah rebah di ranjang, udah langsung cuma hitungan berapa menit langsung saya hilang gitu kan. Nah, sedangkan istri saya belum tidur, jadi kalau saya udah mendengkur itu pasti dia akan terganggu sekali. Dan saya mengenal Terahead ini, air Terahead ini dari Ibu Ellen yang memperkenalkan, yang ngasih saya gitu kan. Itu mungkin udah dari sekarang mungkin ada hampir 3 bulan kali ya. Jadi saya ketemu, dikasih, dan ada beberapa kali juga kalau habis saya datang ke rumah Bu Ellen ambil. Dan setelah yang saya konsumsi air Terahead ini, dari air yang biasa, yang lalu-lalu yang biasa kita minum gitu, kita nggak pakai lagi. Jadi saya pakai dari air Terahead ini, dan yang saya rasakan adalah saya tidur memang nyenyak sekali ya. Terus memang jadi penasaran juga gitu kan, saya ada beberapa kali selalu saya tanya ke istri saya, apalagi kalau saya dengar dia terbangun di tengah malam gitu, pas tengah malam dia bangun, saya paginya itu kan dia cerita tadi malam dia bangun gitu kan, terus saya agak tanya gitu, penasaran juga gitu kan, apakah saya ngorok gitu lah, yang selama ini kan memang mengganggu tidur dia. Dia bilang enggak, sekali dan terus gitu kan, setiap kalau memang dia cerita apa dia terbangun gitu, saya langsung tanya lagi, penasaran itu, sampai berkali-kali dia bilang udah nggak ngorok gitu. Jadi itu yang saya rasakan adalah satu hal, melalui air ini membuat tidur saya rasanya lebih rileks gitu. Jadi saya dapat nikmati dan juga tidak membuat suatu dengkuran gitu ya, yang mengganggu istri saya tidur. Jadi satu hal memang secara tidak langsung air ini sudah sangat membantu, mungkin tidur saya menjadi lebih rileks sekali, lebih tenang gitu kan. Dan saya ngorok ini hilang. Jadi itu yang merupakan testimoni yang dari saya memang, dan juga satu hal dari semua ini kan, produk saya juga sudah beli gitu kan. Melalui produk ini sekarang saya juga bagi ke teman-teman, teman gereja dan juga lingkungan gitu kan. Jadi setiap saya kalau pergi gereja, saya pasti bawa air di mobil saya beberapa galon, saya bagi kepada teman-teman yang membutuhkan gitu. Jadi itu yang boleh menjadi berkat, sebagaimana saya diberkati melalui air ini. Nah, demikian testimoni saya yang singkat ini, kiranya boleh menjadi berkat.